KCFM 94.1 enka y'omogusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inka KCFM nero enka y'omogusi. KCFM 94.1 enka y'omogusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inka KCFM nero enka y'omogusi. KCFM 94.1 enka y'omogusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togokobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inka KCFM nero enka y'omogusi. Okay, omwanchwa omutegereri nabo igo murigereria o KCFM 94.1 nero enkane y'omugusi buna nakubanye abo mapema se enseri entangani nagotebe nari tukoria rero mborobori bwe Egeticha ntotware igaiga nabageni imeye studio ego kwenekerina amangana nigo arachikoba buya kigima anemo niga ritukoria rero nigo turachigukwanira iguru yo gutanga amalito aya mapema ase abana b'eskuru se turachigukwanira iguru ya managing teenage pregnancy ntobwategaiga abawakilishi kuri kyombekene kya NCPD kumukwanira Mr. Obadia Oboge na Madam Margaret Ndubyo yo Kisi Campus Primary nekero Obadia Oboge akurugari school ya Suneka Primary teenage pregnancy asinga kintambe twarigereri nankore twere umuchando anene mono abana bake ekero mwana konyora oburito kare school tewe primary gali ari guse high school ari baroro bakwe bakorora no busoku nonye no guchikwera ne school batigere ne school pi yarete michando as family inchara nero roche nero nonye ne kero kurigereri ganaria nkoretere nonye ne chinyomo cha mapema echu at the end of the day batari kwenda ba succeed owe kaga ari gachire mapema kwanya rando seligwe uiranirenka oretere nanda abana bande ande yari rutwetiri okoba nigikorotate ya in ya out guse twata buna kora igo ya rotate yagenda nande mungaocha na
ebintu nebinge bigokorekana tinya gukwania mange rituko ria rero ime ye studio umwanchi umutegereri no murigereria gwenka yomugusi nimba tabageni gaiga kuri kyondo kene kia NCPD turashitokwanira chinchira chiabene cyugutanga amalitaya amapema. Karibu sana soko bokogane wa kuri gaiga nimbwate madam, karibu sana madam. Ekero igaiga turachi gukwanira nchara ya bene ntegete ukwanirie tokore introduction bya kabisa elinde amangana bebya. Karibu sana no mutangasachi ya soko ngali bageri. Buna mwati kire koiwa nje Margaret Indubi omwalimu Kisii Campus Primary School egotoka imeyo mocho Kisii County town Kisii. Bia mono sana negenire ngamunyare gotegerera to konyane gosento nyare gokeania amalita ya abana baito banyarire bakonyora asenga kientambe. Okay. Nabo igo nore oyo mobo bali batumetune NCDP ama tinu gutechi chitenerete nga National Council Population Development. Inche igondo obuno mwalimu okwakirisha abalimu koru Kisii Central Sub-County, eyere ime ya Kisii County. Inje no mwalimu gwakirisha tabalimu bonse. Okay. Asante sana, karibu. Na gaiga usibwane gaiga ni ndoche omwalimu onde nere nwale ase obwangoiga otumanyi ayenigo nabo igo nskuru kikwarukoru nae naki wacha rukune kiombe ekigocha ko ene kelina tuwakonya nire gutanga malita ya mapema sabana. Karibu. Thank you. Asante sana mutangazaji. Stacy Seribageli, asante sana abategereri. Samalita nkuru kwa ubadia ubuoge. Ncheno mwalimu koru Suneka Primary School. Ncheno ya mwa abalimu ba guidance and counseling ali school ntu gwata abalimu abangi ba kora guidance and counseling. Okay. Igobo no guidance and counseling has been my passion. That is why ndalero ko wakilisha etopic ye chinchira zate kuri linga chinchira nchiro turakonya abana baito elinde to manage amalita ya mapema abaina baito basome. Okay. Igobono NCPD buna madam wakwanire, it is the National Council for Population Development in Kenya. Eye organization yense yeto ya Kenya. Okay. Egotokonya kurigelinga ngaki abantu bakonyora chi family chi abantu ngakicingani. Nko manage tora abana bali tubwatenka. Nkonyara tuli kubaikire se budget iri hanka. Ntubwate chi family chire manageable. Ngaki tora akore togenderere igo na ande tutange chiri chitari manageable. Chi family chitari manageable nchire chiechi echi chikonyora unjira gatiga iga. Mono kera abana bali skuru na chichi togukana. Okay. Thank you so much. Karibu sana. Ekeraso obwango iga turachindo chinsana chichigenda takogende turachitosoe eyemase yemo tororera ki teenage pregnancy echi nchiri chichi amalita ya akoro kwa amalita mapema amalita tatakiri amalito kiaye mbia mono omwanjo motegereri amalita mapema mono aito gukwanira na amalita alia abana bakonyora mono ekero bali school ekero barasa masomo. Kwanyora umwana ali school totebo umwana ali 12 years between 12 to maybe let's say 17 years. Kero umwana ali especially in high school umwana oyo gategemeto muibuli oye negento nkire abaibuli mubwene to kumanyanga umwana muiseke ekera ikire myaka kianda guchimoino obairo monto monene ekera ikire myaka kianda 10 nemo umwana oyo develop na bakonyora obolito. No umwana omumura exactly ikire myaka 12 na bakoya umwana muiseke obolito. These are now people who are the target. Bona abana nebwene twabeke buja elinde bono baepuke basome barara kore school baepuke konyore mechando asenge njiwe mebire yabo yabire. Igobona teenage pregnancy whatever thing we are talking about etogo kwana chinjire cyo konye manage elinde tonye manage yani te base kuetania tebe kerengo keligetanya ko manageable tebe sie kire na gutina ntonya konyora echinde chinyinge ekora bono kwa mfano mwana okore from 4 na bwate 18 years Stacy omwana oyo nyomiru bono ochiro onyoliro omwana as in onyolire a family na bali 18 lakini at least bono ganyumu wepangire ochake a family einera at least lakini ejitoko target mono chirichi abana bake bali school abaibuli ba dependent ya sabaibuli ntomentera abaibuli mechando. Igoboniga gukwanirigoro ya teen pregnancy ntori ko rigereria abana abanyaruka boka. Liaya.
kurigire turi mbaka igomba kaba mura mbara imaiga mbara affected oko bana baragenda te muiburi baro bakore na akamwana kana mu muro no 12 years oita atari erokora gikore ita akora gento bunekyo okay that is where turako batebinga ki it is possible ntobwera ntukurigereria abana baita bamura na abana baita baisike tukwana na barabu tubaikyange elinde to reduce amangana aya. Asante sana buna mwaigure mwanchiwa omo tegereri na bwigo omurigereri okisi FM buna togendrete imeye studio inyora abageni baitu no barigire tutokwanire bono igoro ya teenage pregnancy amaritaya aya nararia ya na kitokunyara ko ya manage marito kyaya elinde kwarigereri giga kwenekeri na kirinde ebintu bune bibi kunyara gochikokora kikokorekana ase obwango mono ntegetiga igatokore kitokwanire iguru na nkige kureta amaritaya amapema madam ase ekeroto kunya kurigereria andiko kwenekeri na boniga amaritaya amapema aretire mechando monto rinde gwata ibiri iguru ya marita amapema na kitokumanya konyora na ki ekena kikiareta amaritaya amapema karibu sana. Asante sana abo mwanchi wa motegereri bono tigango turaroranga nkige koleta amaritaya twatebire abana bakonyora gatiye miaka 13 na 19 that is where the teen is 13 between 13 na 19 ebinte ebinge bire bigo kosi amaritaya ekemege tangani kabisa ndanyare gukwanira no botaka obotaka ase chinyomba chieito obotaka ase michie mengo obotaka mbaro gusi yaito no bumono bokoreta emechande menene igo konyora abayiboli batenyareti batari konyara go provide ebintu ebinge gochiesa abana babo chinyaroka kwanyora enyarokeje ondo orokire sikoga abwo esawo yetoko motebinga nabonda ko getamutamu nabonda kogorire no mugati omwana ororanga no ene sanitary towel iria gotumia tabwati nabako batempted ogendo chiko kogorerwe genteke unagoreirwe ori omogorera na tagete tie genta tagete korwe sare taringa komogorera busaigo igatagete konyore gento egere ekerachire konyore gentekio yamanya koreto oboritobo amangana ya mange naratoretereire obotako obo naende ngocha bole bwareta nonyo no moiboli ta konyara ko provide ebintu ebinge naende kwanyora nonyo nasa abana bakorara mbali korara buya yagera bono omwana otaka koligi nonyo nanyora asara arare kara anyora asara araro konyora omonto sikabuko na komongaina nabo konyora otamire gochire konyora omusacha amunyuome goseka murakande kamunyuome gatigire skuru so long as yanyore kero kindi nabwate mattress gicho omonto yeto kema nabwate mattress akorarera buya mwabone gesero gekaro goseri chamba kuruta karangeti ekiyonsi kiaba ngusa yagera bachi konyora abasacha bali sikali bako bangaina baba amarito kera moiro oborito naende nabako mwaka etega amoseri omwana oyo kwanyora okoirana guchisobo no omwana omoke osowirana noborito yarete emechande nde menge ase omochi oyo ebinto binde naende tingo kwanera byonsi oyo binto namente ebinde naende okonyora abaibori abange bagusi twarengereirie amang'ana ebiasara yokorigire ndo obosito bekemesa kwanyora abantu abange abaibori etokogenda echiro twabero twaenda mambi twatiga pengine abana mbaraire baboka kweroseri erongori barukorwa abo beroseri bagende skuru bakoirana abana abanaende ngina banyora taracha muibuli taracha umwana oyo naende nero kogenda achiko koruga achiko ligichinko no ene se chikale achiko chiroche una ako na goeta iga umwana oyo nkonyora ara abantu nchira komorigere libale mbamoroche kiba morora rende bamanya gochaka rende bona nabo bakomobori nga kikwarokwa nga kiokoroku baba ni ntagete nkwane naye omwana oyo nabako batempete ogenda gukwana no muntu uria kera akwanirire ndo no maito muntu oyo komobori erie tangi atagete yagera omwana oyo nabaranyora oborito abaibori bali barora kini batai absentee abaibori abambali tokoroka esegesongo nga absentee parents mbali gocha mbamanyetie ki abana babo bagokora mambi mbamanyetie ki abana babo bagokora magorobe bagocha bairane kera abana baralire no kinko bolinga abaibori mutakobo present egento kende abana baito twanalire ko babeka chipigipigi mambi twababeka chipigipigi bali na bairwe skuru
Omonto oyo nero ogocha omoyi gose eranchi omoira kana ende oragira naende omoirani naende marogoba omochera gocha komoyi korwa esukuru omoretaka iga agati ya esukuru nanka amang'ana amange akonyara akoborora ara abororo nabo okonyora omomura oyo bwa epigipigi omoboriri kende biara abeire gusiye ita nkobabire mwabigura abategereri baminto nabo mwabigure nkobabire kwanyora omwana oyo onyorire oborito oiranire gochika n'oborito eyareta omochando ebinto nebinge responsibilities chiabaibori twachibekire kando egento kende naende abaibori abange banarire nogotoma abana aba batoma abana gochie chiro gachiogore chinyanya orete moche gokarangera ching'eni gose gende etinga mora agende etinga gachiorete obosi toche koruga omwana oyo buna akona kobekusika ali nkonya koumerana bari n'abanto bakona komorigereria abantu aba bakomorigereria nabo bakomoboria erieta naende bamotebi inki bataka komanyera erieta riaye igo madam bana mbabwenere tigotoma gochi errands bana mbabwenere tigose chinsanchiro chibwenerete chinsanchiro chibwenerete ogotoma omwana naende tagotoma omwana ase akoira chinsa chinyinge komenya kobera siko motoma ase are ang'o omanyete ng'a nagende gochiari kingosoka egeita siko iga nabo nkomorora ng'a oria naende ng'atene nanere okomotoma ase are ang'e akoira chitagika nke igo komaete chiri chiaetaniri rirori nabo ogosituka naye gwasoka korarigereria ng'a ki nyaboko oyo natoma bono ng'ai agenda ng'ai agenda tiga ngondora ase achigochia nabo oranyora okomonyora oteneine gose onyore ngocha are nkominyoka are gocha kakororire nabo akominyoka gocha kara akobore rirori nabo ogwansa kobwati obori ng'ai mwarora nyaboko one natoma gochia agenda ebinto nebinge igo ntaete koboria oyo minto Obadia amente ngo mbiri biebi naende bigokosia teenage pregnancy asante sana igo niganto gendete koigwa Egeticha ebinto biri bikogera amaritaya mapemacha otena causes of teenage pregnancy ebinto bikogera amaritaya biri bigochangira ale Obadia togende ase bibinde biategaira asubwa ntobwate negligence buna madam akwanire na negligence egerene sana mono lero muno bogima bwa lero buri abaibuli abange bara after kosoka isiko na koligi they really don't care mbata itiko manyanga ekero to koligia ngo to koligeria oyo koligeri buningo nkagerite mwibuli buno ore nkagabu omonto kogara wasoka mambo tambo chikoligi no mwana no mwana oyo bono koligeri igange investment igange biashara you have invested nawe ekero uko invest aso mwana oyo sengencho ya mambi yaye tibweba ko manyanga obogimo bwo umwana oyo ko invest yesale mbuya buri kwa mfano ekero bari nkagali ntobwate lero ntobwate no nechifundi chigo kolega asemechi chifundi echo konyora chiko bero muchino ne mitinye 5 umwaka oyomo depending nganki bakorosi bondi eliaba chifundi enje na ichiresi kana abana muibuli toyo kwabo geteke mambi gwachire karo gotiga chifundi ejiga ko mambi kwa bataimoro so chifundi endagera bla bla especially weekend abana abono batwara bosana abantu balia and buying ayoro chengo ugitireta abana kumbe kikulacho Mswahili anasema kinguoni mwako ikobono umuntu oli ole nyomba agali abakoli emirimo ntubwaterero tubwata abakoli emirimo abasacha tubwata abasubati abakoli emirimo aba goikobe very careful omanyenga mbakoli emirimo kiaba otigete kana abana bawo kwanyora nga abasacha mbali gali abakoli emirimo bali nekinyeruka chiao lakini insa chinde lero muna tu agitire tokalebe ka CCTV bono ko babegete mali omayete ngambale save but in the real sense they are not saved abakoli emirimo balia na ubaendete ko kutumeka abana bali aya abana banyomba bali during their free time abana bakonyora nga nechi movie bako watch ebintu biri bako watch tuakanirero channels ayo mwibuli gazi ono gwakanile channel kwagenda toma itinga abana bekero kare ko hustle obaligerie nki bako watch abana bali banda YouTube abana bali basoe TV mebaligerie bipindi barole ebintu byo gukumi na baro bachaka kwegia in fact Stacy ntobwate case whereby abana boka banyene omwana na mumuro mwabo mwana mumura akwa moise ko mwabo bolito bale nyomba bonse bona ikanyale kananga yabire gasi enkongu because umwibule kera guchikotabuka umwana moise ke gare mulito kera kumoita na tebo kera kumoita umumura kamana gotebanga obolito buno bwane mama to basa gotema kuborusia oko bukuna nkoma nkoro ruri in the same house
igo negligence yeye abande bintu bakugoch nandi gento nkero tubwenenete kero tukwane gore ya teenage pregnancy etokurigeria abana baitu bonse abamura na baiseke turikurigeria baiseke boka because oborito mborigo chikorugoro yes mbori holy muna bori bwa Mary Magdalene the mother of Jesus obono oborito bokuru asa abana bamura wikaturigeria abana bamura na barabwo mechando kibatwarire tuaba neglected abana bamura batigiru maega yes self esteem yaba yachirense ekero yachirense bono they want to look for a way na barabwo bako ba recognized onye muri go njali nje yes nje muri gukwana iguru yane bono ngokorande igente rinde mumanyanga nonda bono igente ngokora nkelina ki ngocha kande kwa abantu tamarito kabisa mumanyanga nonde kenyuru igo mwana mumura nto base kumutiga tiga to bareta amo bonse to bakwanere bonse hamo bamanyanga all of them are important lero tu aligerio muiseke sana tugatigo mumura lakini muiseke takawa buja onye mumura tali buja na mwana mumura takawa buja onye muiseke takawa tali buja we have to balance okay yeah buja kabisa echune gatiye chikosesa echiri chikoreta amarito aya amapema tinkumanya nanaki ntokwanire gose peer influence peer influence negera abana bakuba boniga nande egento kende kero tari kase peer influence nkurigere tori nankagari abaibuli no abanyene madam okonyora gaiga omuri moyo noro mutatagiti gukwanira pi moro chinororo kabisa abana mbatagiti batebuguna ya mangana ya na ya banta banene katwekire gana aria korayengira ngora komo weke miake ye naliyo konyorana na kina ligwe kire miake liye meneno nyaneze nonye eancheire lakini boni gaye topic yeye uko chikoigo iga bana liri nonya nego chinonya na se TV mwa change channel channel ya change radio ngo kwanirere buna boni iga mwa change kale radio abaiboli nkagari elindo mwana taiguna nkie kimo okobo omogusi omogotebana yani ya maskani gete mwoboete kugambira etopic gete umwana oyo gende iskali basani bae bamotebina egente kigusekere igane ochigotema mwanyora maritachire akio kwanire gore ogenteke a topic of discussion abo ibuli mbabone tukukwanira abana baba semina intobwenete ekenkirora kini entokere ekebe pigota kwanira aba ibuli ntobwenera ti ano ya iton intuase aba ibuli na abana baito ebe enkongu iton intuase aba ibuli na abana baito ebe enkongu egere omwana oli nagenda sikali anyoro ndo komoboli kende gosono obosani akomobolia nabagocha gotebinga mami mu nanyolire omumuro nyalewe mata igakale gontebi igana yes lakini esengencho bona bagusito korange iyo ni tabu ntotageti kokwanira mangana sex yagera abana baito basira basira pi ntobwenerete abaiboli totwale obamobolia yani relationship ya itoyo asio moiboli no mwana itenya roka no momura mono bone to gukwanira omoiseke omwana ito omoiseke otwale bond ere strong momanyane kabisa kende gionsi agotaka komanya igoro ya sexuality na bagocha gote mami ekenga kikereiga omonto arakora iga ngakigekoba ose naro cho mwana onyale bobeiriga inkigekogera abeiriga kelini kiakorete yagera twasemia abana baito twabatebi bono buna gwaikire emyaka eye iga gwansire kosenekero gwansire kororerangi tobwenere tigo koraiga koraiga ekenkebe nabo gochikoba morito egera abana baito boboenga ki ya tinta gitiko chikoba morito egere bangainie bamanyenga kanyorire katwalire obosani obu no mumura ingikera aberi percussion e result ya ninki egere omwana oyo nabo gocha konyoro kwobwa tabasi gochikona gotwara obosani obu sikona kokora sexuality n'abantu abo bale siko egere erende at least arakore sukuru kakorire sukuru rori nagenda kuchiabuga kwenda no university abantu kwenda bali banywa mubona kero baikire university yamono kegima kero twararigere iri chinchiro icho kero kende boniga okoba twarige ichine chinchira chikoreta maritaya obolito bono mburega obolito bekero bwachira se family bwachira se kenyoro bwachiriga iga ase skuru bwachire bwatonyorire chi effect chi ayenchiri chichi inna ki bagotebana if you are not infected you are affected inana kirende bono omechando ya maritaya neririye kero to kwenda sobwango mono chise chachire effect ya teenage pregnancy thank you
Madam Stacy. Yes. Kito endete kuligera chief effect. Nebe kosia yamo na dete kwanera na nda bayibuli monyimanyi. Yes. Teenage pregnancy mono mono ogere nyumba abwisuri abunka. Yes. Oroje chi relative chiri chiro. Extended family ye tokoleta nyumba. Yes. Uncles, aunties, mabu nyumba mabu. Abu no teenage pregnancy akoleta kiki. Echinde chikoruira. Na negligence ya Bible nero are very common stays nowadays. Naona abana bakakonyora umwana 12 years, umwana omwiseke. Omwibuli omwirire kare mobitire sindani. Yes. Como protect moire clinic ngabono ochakire mwana ochakire ameanza kuona hedhi basweli bagoteba. Bono cha oyando mubite sindani igo ngabono mu protectiri buye bagote yo mwana olinge gento mwana oliya bwana tugutwara self control ali sindani yate komwa esindani estesi nabera akore gasiko stekora lakini omwana ere ime yaya ama etenye sindani nere komukonya igali so free bono kwa bahati mbaya onyete chieti omoni sinjichi eti koigwana chi omwana ne sindani maybe achire miss omwana na are gali sikona kero omuntu kwanyora omwana nyorere kieke obolito omwana onyorera amarwaire effects. Yes. Ese skuru turachakira tubwate stigma mwana nkuwa bware keraro rere ngabono bere mulito agosekereru sana ochaka gosekeru ochaka kuebisa abande bono bachaka era bono chakwerora ngere taisaini self esteem ya yaira nanse the effect ene ne pito korra no go drop out of school omwana bono tige school egekora bono gosekereru ari that is the main effect chi effect chinde njiro obuna bona marwaire chi effect njiro bono muna poverty. Bono poverty ego chi yamentekana. Ngaki poverty yako mentekana. Omwana oyo konye ne skuru wale, omobegete skuru. Yes. Still iga depend ya sora ebuno moiboli. Bono nero omwana oyo economy nero muna baiboli moroche bine bintu biresikabu. Ntoroje twense na baiboli tole. Bono kero omwana oyo anyorire obolito. Iga chikonyora nando omwana onde. Bono botaka bwa manya komentekana nyumba kali. Enda yende ya menturu bono yekoragiria. Odo omogusi agoteba ngakira omwana agocha ne sani yaye lakini nonyo gocha ne sani yaye we need to prepare ero sani chia chakire kokea tuwene to prepare na ande tumanye ngaki omosonga agoteba nga when you don't plan you plan to fail ekero tutali kwebanga mapema kero tebanga tutati kukwanda mangana ayebono no muyabona abana tigabakini abana twatigira abalimu abalimu maite ngento baracha babate tiganya sale ndabana so you are not planning anything therefore just know that you are planning to fail igonga bone ngento gende takokora no kugwa tali kende ige effect na kwaneire at least we have that poverty we have that dropping out of school na madam na bakomente chinde nechi nyinge chire sana asante sana mwacho muteke tugende tokoleta na kiekere marita ya chirende inkie kigego chikiaba twarorire gabana chiskuru bago chibatiga o kororo butaka bwamentekana monto mamenyete hand to mouth ndagera konyoro mutoriro kwenda gwakore konda 200 echibono mutoriro rino ndagera yibo kimambo ko baisana bona ande ndayende yachire obwente kuragiria it is going to be hard. Yes madam. Mbia mono Stacy aseli baga naende bone toko endera gukwanira igoro ya ninkige kobekera obolito obwachire bono nche ntagiti gukwanira mononga omwana oyo obeire morito no omwana oyo aimogetie inkige kobese bale kobolito bwachire egente getangani naende nale gukwanira agaiga no konyo omwana oliekera agocha koiborwa oli otokire bone pregnancy yakinire engaki eria gocha koiboru abange babo iga bakoiboru barabake babwate bale underweight chikiro chinke mbali koiboru bale abana abanene chikiro chichieto obuna chirio omonto ole machua anyorire egento kende naende inkelingo omwana abange babe bakoiboru batarakora mitienyi kianda abango konyora bakonyoru bale mitienyi 6 gose 7 ondo toka kale mitienyi 8 igono bwa butokoroka nga premature births bono mbali goikerana abandi naende omwana oroche kera ataikeraneti ebintu ebinge mbire birabe sare atache kobo omuntu oikeranete kabisa ekende naende abana abange bakonyorwa bana abana bali under age ebakoba batali goikerana bali tokorokanga retarded children bali bata bongo bwabo butaikiraneti buya bongo bwabo konyora mbuikiraneti buya tali bonsi atara agenda miaka menge usatara abamitienyi menge yatoko omwana oyingo okule ese ngencho aiboletwe no omwana utaraikirana
egento kende naende is ekero omwana oria agochikotoka tinga kichiri chiokonyora omwana torochi oyo no omwana naende ogochikonyora oyo onde okonyora ng'a omwana oria agochikogenda ogenda labor ere entambe ere prolonged labor ekero omwana oria agendire prolonged labor taikonyora mwana bwango buna monto ole machua ende komoroma iga ya moroma akeiga chinsanke igo kwanyora onyorire mbaro bakogenda yaba prolonged ekero ka omwana oria agocha koiboru kwanyora nonye orosire gose naende obongo bwabeire damage ti obongo bwasareka yacha konyora ng'a omwana ori noene ekero agocha gokina akoba omonto omonene tari monto oikeranete buya bono naende ekende togokwanera nkeri ng'a ese eng'encho ya poverty twayekwaneire mono obotaka ase emechi emenge obotaka ebekere bore omochie naende kwanyorire omwana oyo onyorire omwana onde oretire bono yamana koinikirisia echallenge ya poverty omwana noene endagera takonyora ako omwana ori noene ere omonyene takonyora ndagera akoria egere anyora amabere akogonkia omwana eyarete emechando emenge ase efamily noene parents baria abanene barororo bachandika mono sana igo ntobwenerete torende egento kende naende gegocha ase eng'encho yokonyora omwana kora omwana omoke egekoroku ng'a postpartum depression eke na egento gegocha omwana oria ekero anyorire omwana abande mbare bagochi baonchoka baba depressed kwanyora omwana oyo onyorire omwana okwanga oroba sudden okwanga omwana oyo anyora omorora buna egento omorora buna risami tatageti amorore mbare bakonyora abana baba igo stesi kwanyora ng'a atagete goturuguta omwana ori gose kwanyora onde origiri koba buna ebarimo kino kitokoroga ng'a postpartum depression or postpartum blues kwanyora ng'a omwana oria onyorire oyo onde igachandegete oba buna ebarimo abange bakobabo onyora noe mwana oria anyorire tatageti amorore natebiwa amogonkiri gakorora ng'a negento abwata kobokori isami nabararumurutense igo nabo ebwenerete torende sana egere ebinto ebi mbitonyore ase emechi yaito gokwanera rende ase effect yenda ase health wise abana aba bake bachikonyora abana nkonyora tore echi ogokwa mortality cases okonyora chire igoro abana bakero bakonyora omwana okonyora mauga yetaraikirana gose ochi bachigotema bande totebe no yanya gitari ose mbaraika banyora noni kaga ari konyora bakure ekekero kyo rende na kira kwanero. It is very true Stacy bino goteba abana abakwanza nyuma bataraika none koro konyora omwana once bono bamanyire ng'a bakonsiviri ogoko kwabo ngocha kore abande nkutaka bare kwengenta abande ngochi bare banywe sumu because bono bakorora ng'a babere chi nuisance ase society kwanyora bono omwana number 1 death yachakire kororekana number 2 nkonyarekana ere sauri konya batarakonga amauga abakonya tarakonga libago chikonyora abana abono the mother bono the young mother nere na bagukwa those are the effects nande bintu binde binge mono mono ikarokorora abana aba banyorira amarito bareka chi effect ne chinyinge chikoreta ntobwate relationship obo amate buli obuya bole nkali kwa mfano mona gotainga bono Stacy kwanyorire nge cousin yaino nere to mwana omino bolito ogwetana ngocha kore gatiari bono ngochaka muri kushindana muri oria kana taliere mochaka ebina naye kwantigire mwana no galero orure wasama wasama seke gusitora tabenga relationship embe kose obo bisa bono bogochi gwakora kieke bwaso agati na yanda amange ayindu twekwerorera chinga chetu especially egente kenene kegera tikira turabuna balimu ekero omwana yanyoriro bolito igege egochi komosumbu wasobo gimabwa bogocha actually teenage pregnancy is a kill of dream ige minute ngabono omwana oyo endoteri ayabwate obogima boli bwa yabwate tete uchikomenya maybe gatete uchikobe pilot gose nurse bono obogima boli eri nendoteri igeko mbaka bako kwanyora babasiganira banyomire umwana for example nyoro muri tokale 14 years 15 years oendo nyom nkiki guchioro chegaiga okunyoma nakoro kunko bakora se buna effect ya marriage. That is very true. Umwana oyo bono nkorore kanare koba a failure. Abayiboli bono baranga ngotoko murigeria and actually Stacy karo umwana oyo abeirega tali korigeria umusacho ndole
ole sensible Yeah. akorire wiga kalinda abu golinde igona rire lirikabwate mechando yaye omwana oli bwege kwororo Yes. bono kwanyoranga marriage eri asite yegochia Kora kweya. Mwana oyo bana monde bwensi. monde bwensi gochiabwo Ochiagoya. bono kwanyora omwana oyo bono ochire Yes. obere married number 1 talinge prepared koba omukungu w'omonto number 1 omwana oyo gari underage tamanyeti amajukumu y'omukungu ninki obera ali nanda actually omentu bana babere gose mbatatu Ndo sele. ndo manya goseli bono tuamana koranga bono that poverty that you are talking at obotakaboli bono bwamana komenteka mono Okay. yeah Uya kabisa mwancho mutegere nabo umurigereri okisi FM ekero togendrete iga ndochichiteka na chiro chigendrete goiteka kigima ekero ase obwango mono ikomie chiatigaire turachukwanira bono chinchira togo chikubwatia kwene kerina tuatangira marita ya mapema nkitubwene tugakora gutanga marita ya mapema. Okay, mbia mona sana egente getanga ntubwene tugakora nkelinga ki we have to acknowledge nga marita ya mapema naro ne reality na ande tali ntutwanya chaka it's a hard reality nege ntukia lengo kurukare abande bagoteba nga nonye Mary the mother of Jesus wende karanya rotobuli toga lenge 18 lakini natonyorete Yesu yes igama litaya naroro bono ekero to accept nga naroro yes wiki toliga bono jinsa chinga ani enchera togo chikonya cup gosenchera togo chikonya tanga enchera yemo noko in English we call it sensitizing and educating enjere ya mona ere togendete gokoraiga gukwanire goira mangana atotari gosoka otebia abana baito kubaikange na kubaereza in every stage omwiburikero ore nkagari kwana na abana babamura kwana na abana babaiseke batebinga ngakiensere na ndenga itwa ikire tagutigira abali muboka egekorekera tukwane goria mangana aya nkororekana turenga abana balinko baore informed ekaro babere informed kero umuntu bono nkomanyare enchera yogwetanga encherende to chi risk kiri twakwaneire to ji minimize mono ntu abaiboli minimize kwana na abana be available exactly kagari moko imoka saa 10 na ndi moira na saa 3 kero bararire na limoko irena nto basa connect abana tigaturigere na abana aba amahitaji yabo naralia abana aba mbama yetegendo tobwate share na abana kerikere nkagari tiga abana bamanye buno bogima bole elinda abana mbaroranga abana mbara stage yokonyora batigire umwibuli yakogenda pi bwe bacha pio tiga abana gabo tabatigire tindagera tabatigire tikende abana abasoka isiko bacha kwirigiri enchereye umwibuli no tikero to bwatikende karansanse kamba na abana bawo kabe free na barabu nande egente kenene tusabira abana basinya saye nande tubabeke tubegerie bamanye chinjira cyanya saye chikanisa njiro tiko mwana ande kanisa nyo mwana onye moko ande kanisa Sunday onye moko ande kanisa Saturday go se Friday wherever tebi omwana wa ande kanisa because kanisa ngokonyere na intu esukuru ntoga ande to prevent kwikira tora abana batwa kwana na barabwo ntubuna abalimu twabatebi nkegendrete so those are the ways toko tema ko manage elinde at least teenage pregnancy teba sako ganda iguru wetani mna bono ya ikire asante sana mete madam nera na bwate chinchira keiberega mete na skura ngo abana ngo itubale boy to akaituru assembly okero mole gari na kwa igure fununu no bwate boyfriend moko be ku parade nditukeri maligo tengo baitu sana ibo kombiasira oni gawono mete bana bane bare freestyle madam na kiora kwa na sechita ikaibire okay na inche yankomenta abategereri ba minto onkomenta nga abana abakokeania okonyora marito egente kenene ekebwanete gochaka korunka inka no asa nene abaiboli no babwate libagali nene kabisa lyo gokonya abana babo enale koboli abaiboli engenje moyo gotanga mangana ya teenage pregnancy noko twara obo amato ya kabisa na abana bao chinyaroka tware elitokoroka nge bond ere very strong egere omwana oyo karabwate mochandondo na bagocha gotebi igoro yo relationships naye oigoke kabisa omotebi amangana sexuality na reproductive health egere na bakoigwa takoigwa mangana ao takoigwa asa bunegetare na bakoigwa mwana oyo na bakoigwa egere na bokonyora obwatirie
egento kende naende nare gokwanera amang'ana akomochi kobwekana igo tware korora ng'a tosomia abana baito igoro ya sex education which is very important ere ya muhimu sana sex education in our homes. Yes. Tobatebererie amang'ana igoro ya relationships with the opposite sex. Yes. If oboli unaenda okolire kende repercussions inchirichi matokeo kiaranyore korwa ase obosani obachire gotwara usiano yachire gotwara n'omonto omosacha inkikerabe naende nare ready ko receive that child. Onye tari na bakwobo egeratige egento kende nare komenta nkeringa ase chisukuru cheita bali mukamoranche tokonyera abana nabo inu mogo spend chinsa chinyinge na abana abaibori engo spend toli na abana babati abali mu into toko twara chinga kichinyinge na abana egere tosomia abana igoro ya relationships no toko banga totware debate on the effects of teenage pregnancy totware bali bakoye support na abatali koye support egere ba raise their views on the impacts of teenage pregnancy. Koruabwo go debate na bakonyoro ndo pikiri something ngaki yaya konyoro bolito kindo omwana omoke mbobe tiga totemengo kabisa naende nare koboria chisukuru cheita abanene be chisukuru cheito mwali gwancha naende motobekere gento tokorokanga health department. We can have it maybe once a month or once every after 2 weeks twanyora a health worker ogocho kwanera abana baito bali teens obakwanera igoro ya sexuality and reproductive health. Ekero bakwaneiru abana baito nabo bakobwata nabo gotogokonya bake maybe nabo totakonya bonsi pira kini rende nabo togokonya bake mbarororo bake baraigwe naende babwatie egere banyore bakonyekire. Ekende naende nare ko request Ministry of Health, Ministry of Education mwari gwanchaga ki ministry echibere iga mwatokonyera abana baito chisukuru chisanitary towel. Egere ng'a omwana muisike kama etenga nabwate sanitary towel or nabwate asako lukutu nabwate asako agocha konyora korwa maybe after 1 month or 2 nebe chiko bakonya libaga bagochiko gotegemea korigi omonto isika ali kobakonya bagore. Bono ebino binare gokwanera lakini kobwa mono naende egento ngere totarateba naende which is very important ntorage kwana nari kogani ntebe ng'a abstinence is the best answer to teenage pregnancy. But then namanya koboliga is it doable? Esa abana baito engakie this era digital era kerento no kresimi meskuire kresimi onyengerie TV nesimikere. So is it doable? Lakini rende abaiboli abalimu abantu bekanisa leaders bekanisa twansipitiga tochamu tosomia abana baito tobatebing abstinence is the best medicine to teenage pregnancy. Omona bakoyu gutali bonse barange koywa nabo makoywa egere tanyora that pregnancy. Asante sana. Tugukorera bigando chisa chachire ntagete ko kwa liba go kwa ni babere batatu igatoga soka elinde ebebia. Lakini yote tisa 10 omoiboli manyaka kwa mobete sindani kwa mutanga tachikonyora abulito bwa mapema. Marwairande arokwa yatangire nande kiro konyora boniga baise gukora ugose baise kwenda gupima screening ya bana bonsipi amarwairo konyora ya sexually transmitted STI na babwate sana. Thank you, Stacy. Mantara kwa na wero batatu allow mimbe ke pointing bono Stacy in case umwana onyoriro bolito. Obolito obono bwachira ase family nto base gutuguto umwana oyo. Umwana oyo mobeke ange tigaira ne skuru after anyoriro umwana oli moobore munga all is not lost. Ya kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Umwana yagenderere elino bugima bwa tachi gosirera abunga bono nyoriro umwana nto mutugutanga agali. Tikatomorera umwana agenderere skuru. Mbiamono sana ningependa kusalimia first of all ngwakanga mbiamono tata ukwania bali masunika staff asena arule
mono bakoba headed by the head teacher oyong'ali baganacha akoro ku Mr. Adelbert Nyata na abana bonse basuneka primary na bunko represent igalero. The second person that gukwani is my dear mom akoro ku Patricia Obuoge and our family members. Awante kerete in various parts. Thank you so much. Asante sana Madam Masuwango tokora. Asante sana Stacy aseri bageli nyuma antara chiko okwani abuna irungo kwani batato na inche nale komenta iga onyo omwana obeire morito na ende tuanchera nengo obeire morito nto base gochikokoranga nkomorusi tole the only thing inda take mokore okoiro omwana anyore prenatal care omwana oyarageri kubuya na ende onywa amache hydrated buya omwana oyo na ende a keep off korwese chi drug like alcohol omwana oyo na ende afole akole bisaisi birio edaktari era provide gose okora walking otara egere norio kera gocha goikachinga kya konyoro omwana ekomobera raisi okay aseli bageli boniga igongo kwania abalimu bane bonsi bakisi campus primary school no mwalimu omone no itokoro kwa Mr. Alfred Mosota oyong'ali bagana chagaiga naende na abana ba school kisi campus inko bakwani inde mono special greetings to my class 8 pupils abande ngokwania mamo minto koro Clois Kerubondubi ogotoka alienya ino win Nyamira County na abana ba minto bonsi wherever they are and also my children Faith, Sagini, Frida and Horace. Special greetings to you all. Thank you very much. Amanchu mutegere na bego muligerio Kiss FM ekero togwikira igaiga omwerio abo omorobulio yoito litukoneria rero inyoro ni gotwabwate abari mugaiga korwa eskuru ya Suneka Mr. Badia Obuoge na boigo Kiss Campus Primary Madam Margaret Nduvi au atoirire eyamase yamo na boigo mbaka toikire omwerio chinga kiechi goboniga baibole ni jukumu leno bwatira na nkagari bwatira na abalimu na boigo bwatira na inwa saba nyene mbaka bagambye bikoro biri abana bakoraga ari kinyoro tigango biti biere toene kene tuwa manage this teenage pregnancy inchi komenta guchiguruga rero nchigo chikogenderera lakini abana ko bari kuba ikire konyora marito timo batugutana timo baseri bairanie school bagendere mbiye mono ngwere nanda sege kagetere gekera twanyorera mangana mayasinchira yeyo ubwenge manyakwere neseli omwere torina na kinga itokorera buna batambe niko bakondoka mochikoro miruka ambassador Stacy mama yao kama kawaida ikiwa ndio hashtag KCFM 94.1 enka yomogusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyege yunga mone chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende menge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba minu una botambe inkaninka KCFM nero enka yomogusi